Республика энергетигин сайыннарыы боппуруостарын бүгүн Егор Борисов уонна Восток энергетическэй тиһигэ генеральнай директор Сергей Толстогузов көрсүһүүлэрин кэмигэр дьүүллэстилэр. Көрсүһүү түмүгүнэн республика салалтата уонна тустаах компания 2015-25 сылларга Саха сирин энергетикатын сайыннарыыга уонна республика олохтоохторун бигэ туруктаах энергиянан хааччыйыыга туһуламмыт бииргэ үлэлиир меморандумҥа илии баттаатылар. Манна Дьокуускайга иккис нүөмэрдээх ГРЭС икки уочаратын инфраструктураны тутуу киирэр. Бу 2019 сылга бүтэн үлэ киириэхтээх. Итини сэргэ Мииринэй, Сунтаар, Ньурба итиэннэ Илин Эҥэргэ Томпо улууһугар уоту биэрэр линияны тутуу түмүктэниэхтээх. Үөһээ Бүлүү Балаҕаннаах нэһилиэгэр быйыл суол оҥоруута газ ситимин тардыы үлэтэ тэтимнээхтик барар. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Балаҕаннаах нэһилиэгэ федеральнай трассаттан биэс биэрэстэ чугас сытар нэһилиэктэр суолларын оҥоруу бырагырааматыгар киирэн, сэбиэскэй былаас кэмнэриттэн өрөмүөннэммэтэх охсуулаах суолга билигин кыра уйуктаах массыыналар суол буорун өрө бурҕатан айанныыллар. Ол курдук атырдьах ыйын ортотуттан Үөһээ Бүлүүтээҕи Тонго компания уопсайа 49 мөлүйүөн суумалаах 100 000 куб буору кумаҕа кутан күүстээх үлэни көрүстүлэр. Ыарахаттара диэн ол чакадиан диэн туох да улахан улахан проблема суох курдук. Үчүгэй буор суох, үксэ кумах диэбит курдук. Ханнык дүү, ханнык эһиил диэн барытын оҥорон баран иһэбит. Именно били бачча кэмигэр оҥоруохтаахпыт диэн буотах. Быыбыла хайдах атыннарынан баран иһэбит. Холобура, оннук кэҥэтэн, оннук бэтэн, хорох үйгети быһылы процессен хорох уола биле ургайгия бар быһылы оҥоһуллаллар билигин проект быһыытынан барыта. Суол оҥоруутун сэргэ нэһилиэккэ кулун тутар сэттэ күнүнээҕи Саха Республикатын 196 нүөмэрдээх Нам нэһилиэгиттэн күөх төлөн утаҕын тардыы туһунан дьаһала тахсан олохтоохтор сүргэлэрэ өрө көтөҕүллэн олорор. Газ ситимин тардыы тендерыгар Вилюй Газстрой тэрилтэ кыайан, бу күннэргэ техникалара кэлэн ойууру солоон магистраль тардарга бэлэмнэнэллэр. Үлэ былаан быһыытынан этэҥҥэ бардаҕына, нэһилиэк эһиилги сылга гааһынан толору хааччыллыаҕа. Только оттон алгыы үлэтэ эһиил буолуоҕа, эһиил гааһы холбооһун полностью киллэрии холбооһун барыта эһиил буолуохтаах. Онтон былырыыҥҥыттан саҕалаан Үтүө дьыала программатынан тутулла турар нэһилиэк тэбэр сүрэҕэ буолуохтаах култуура, спорт эйгэтин хабан үлэлииргэ аналлаах комплекс тутуутугар олохтоох ыччаттар ылсаннар үлэ күөстүү оргуйар. Быйылгы дьылга 5 миллион 300 хумаҕа бу үлэ барар. Уонна эһиил эмиэ эһиил эмиэ хат үбүлэнэн бу эһиил оһоххо үлэҕэ киириэхтээх. Нэһилиэк дьаһалтата миллион алта сүүһү үп-харчы укпута уонна нэһилиэнньэ мас туолар таһыыта эрэйин көмөлөспүттэр. Бу курдук Балаҕаннаах нэһилиэгэр кэнэҕэски өттүгэр дьон-сэргэ уутуйан олохсуйарыгар сөптөөх услуобуйа тэриллэр. Татьяна Потапова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Эдэр ыал дьиэ туттарыгар уустуктары көрсөөччү. Маныаха дьиэнэн хааччыйыы государственнай программа иһинэн Саха Республикатын бырабыыталыстыбата анал ыйааҕынан эдэр ыалга дьиэ атыылаһалларыгар, тутталларыгар көмө оҥоһуллар. Салгыы бу туһунан сиһилии Александр Колмогоров кэпсиир. Дуня уонна Саша сүрэхтэрин сүбэлэрин холбоон, атырдьах ыйын уон алтыс күнүгэр Афанасьевтар диэн саҥа дьиэ кэргэн баар буолбута. Эдэр ыал сир атыылаһан алаһа дьиэни туттарга быһаарыммыттар. Бу былаан олоххо киириэҕин үп-харчы кырыымчыга атахтыыр. Кэргэнниилэр бэрт соторутааҕыта эдэр ыалга көмө буолар ыччат программата баарын истибиттэр. Билиҥҥи бааммыт тыыната туох дьиэ тутуута. Дьиэ тутуута участоктаахпыт, аасылбыппыт. Ону билигин генеральнай программалары көрө сылдьабыт. Ол онно кыттыахпытын баҕарабыт. Оттон билиҥҥи туругунан биһиги документы эккирэтэ сылдьабыт. Эдэр ыалы дьиэнэн хааччыы программатыгар олоҕуран Саха Республикатын архитектура уонна тутуу министиэристибэтэ тоҕус сыл иһигэр 3375 эдэр ыалга дьиэ тутталларыгар субсидия көрдө. Барыта федеральнай, республиканскай уонна муниципальнай бюджеттартан 1 миллиард 800 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Дьиэнэн хааччыы подпрограммаҕа 35 саастарын ааһа илик эдэр ыаллар эбэтэр соҕотох төрөппүт кыттыахтарын сөп. Подпрограммаҕа кыттыан баҕалаах ыаллар муниципальнай тэриллии администрациятыгар баран докумуон туттаран очеракка туруохтарын сөп. Программа чэрчитинэн эдэр ыал дьиэ атыылаһарыгар, туттарыгар харчынан көмө ылар кыахтаах. Итиэннэ квартираларыгар ипотечный кредит маҥнайгы взноһун төлүүллэригэр субсидия көрүллэр. Дьиэ орто сыанатыттан 35 төрдүн бырыһыана эдэр ыалга харчынан бэриллэр. Көмө харчы кээмэйэ ыалга хас киһи баарыттан лаппа тутулуктаах. Онтон киин куоракка эдэр ыалы кытта бу программанан Дьокуускайдааҕы дьиэ-уот сыһыаннаһыыларыгар департамент үлэлиир. 2014 сылга докумуоннары тутуу түмүктэммитэ. Кэлэр сылга докумуоннары тутуу туһунан сыл саҕаланыыта билсиэххэ сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ уопсай уочаракка аҕыс сүүстэн тахса эдэр ыал турар. Сылга быһа холоон ортотунан үрбэ-үрбэ биэс сыл субсидиянан туһаналлар. Быйыл эдэр ыалы дьиэнэн хааччыы программа чэрчитинэн республика 35 улууһугар 409 дьиэ кэргэн харчынан көмөнү туоһулуур свидетельствоны ылла. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бу күннэргэ тыа хаһаайыстыбатын уонна ас-үөл политикатын министерствота республикаҕа хомуур үлэтин түмүгүн таһаарар. Быйыл хортуоппуй былырыҥҥытааҕар 1533 гектарынан киэҥ сиргэ аһыллыбыта үүнүүтэ куһаҕана суох. Бэҕэһээҥҥи туругунан 6 807 гектартан 59 82 тонна хомулунна, былаан 76% туолан иһэр. Гектартан ортотунан 86 центнери ыллылар. Туорахтаах культура 6 876 гектартан 8 171 тонна, итинтэн эбиэс 4492, дьэһимиэн 2692 уонна сэлиэһинэй 986 тонна хомулунна. Пермь куоракка национальнай политика эйгэтин үлэһиттэрин икки ардыларыгар ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы конкурстан Саха сирин представителлэрэ кыайыылаах кэллилэр. Күрэхтэһии «Гражданское единение. Региональный аспект» диэн Бүтүн Россиятааҕы форум диалог иитинэн Пермь губернаторын быһаччы өйөбүлүнэн быйыл аан маҥнайгытын ыытылынна. Кыайыылаахтары кытта Ньургуяна Егорова көрүстэ. Бүтүн Россиятааҕы форумҥа биһигинтэн тахса субъект кыттыыны ылла. Дьүүллүүр сүбэ бэйэни билиһиннэрии, региоҥҥа ыытыллар үлэ хайысхатын программатын көрүү уонна теледебат түмүгүнэн сыаналаан Саха сирин норуоттарын дьыалаларыгар департамент эдэр эрчимнээх үлэһитин Игорь Ефремовы күрэх кыайыылааҕынан ааттаата. Дьүүллүүр сүбэни Россия норуоттарын ассамблеятын Советын председателэ Светлана Смирнова салайан иилээн саҕалаан ыытта. Бу конкурска республика баай опытын биһиги эйгэбитигэр национальнай политикаҕа тугу үлэлии хамсыы сылдьарбытын ирэ-тоҕо кэпсээтим. Игорь Ефремов департамеҥҥа 2011 сылтан үлэлиир. Финансовай хааччыллыы гражданскай сулууспа уонна кадрдары тэрийэн таһаарар отделы салайар. Күрэххэ кинини кытта министрдэр, норуоттар доҕордоһууларын дьиэлэрин салайааччылара кыттыыны ылбыттар. Тыҥааһыннаах киирсиигэ Саха сирин делегата бэйэтин бары өттүнэн чаҕылхайдык көрдөрбүт. Ордук теледебат түһүмэҕин сэргээтим диэн кэпсиир. Кыттааччыларга бу камера иннигэр саҥаралларыгар эмиэ биир ыарахан түһүмэх буолан ааста диэхпин баҕарабын. Бу конкурска хас биирдии кыттааччы эмиэ экзаменын курдук билет ылан баран киниэхэ түбэспит боппуруоска эппиэттиир. Саха сирин өссө биир бэрэстэбиитэлэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин директорын солбуйааччыта Розалия Колосова үһүс миэстэҕэ тигистэ. Кини икки сыл устата ыытыллыбыт көдьүүстээх үлэ түмүгүн кэпсээн, үгүс киһи сэҥээриитин ылбыт. Биһиги норуоттар доҕордоһууларын дьиэтэ «Концепция развития деятельности Дома дружбы народов» диэн докумуон ылбыппыт. Ол туһунан мин кэпсээтим, ону бары кырдьык сэргии көрдүлэр. Киниэхэ да оннук улахан документ суох эбит. Ол биһиги концепциябыт быһыытынан 2020 сылга дылы биһиги бэйэбит хайдах сайдыахтаахпытын, хайдах үлэни толоруохтаахпытын ол туһунан кэпсээтим. 2012 сылга Сомоҕолоһуу сыла республикабытыгар үрдүк таһымҥа ааспытын Россия норуоттарын ассамблеята тоһоҕолоон бэлиэтээбит. Дойду президенигэр Владимир Путиҥҥа Россияҕа эмиэ Сомоҕолоһуу сылын тэрийэн Саха сирин уопутугар олоҕуран ыытарга диэн этии быһыытынан киллэрбит. Онон кыттааччыларбыт олохтоох национальнай политика сайдыытын саҥа сүүрээннэрин билиһиннэрэн кыайыылаах-хотуулаах эргилиннилэр. Ньургуяна Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бу күннэргэ предпринимательство уонна туризм министерствотын көҕүлээһининэн дьоҕус уонна орто урбааҥҥа анаан анал курстар үлэлииллэр салгыы Александра Хлопкова. Нам улууһун Маймаҕатыттан төрүттээх Семен Сивцев идэтинэн сварщик, бу эйгэҕэ үлэлээбитэ ырааппыт. Сайдыылаах олоҕу кытары тэҥҥэ хаамсаары, сонун хайысханы тобулан булар-талар кыахтанаары эдэр киһи бу күннэргэ электромонтажник үөрэҕин эбии баһылыыр. Бэйэм сварщикпын, сварщигынан үлэлиһэтэн бараммын сварка наһаа баккын кириэн, ол иһин электриканан барарым бэйэм. Онно бытаан ордук дьаһанаатым ыраас туох түргэн дьаһанааммын оннук идэни ылынар эбиппин бу сыл турунаммын кэллэҕим дьоһунна эбит. Билбэтим иһин элбэх эбит, ону билдим, көрдүм, иһиттим. Бу туох бизнес-школа предпринимательство тугу маннык тугу хайаабыт үчүгэй баар эбит. Семены сэргэ промышленнай техникумҥа Саха сирин араас муннугуттан 10 күннээх кууруска сүүрбэттэн тахса киһи үөрэнэр, үгүстэрэ атын идэлээх дьон. Ол эрэн бу кэлиҥҥи кэмҥэ ордук ирдэнэр үөрэххэ холоно анаан-минээн кэлбиттэр. Отон биллэриигэ бассаапка интернетинэн көрөн үөрэнэ бүтүн. Ата учууталлара эн алдьархай туохтара эбит, үчүгэйдик үөрэтэллэр эбит, киһи өйдөнөр тиийэр гына. Үөрэнээччилэргэ бары условия олохтоммут остолобуойга босхо аһыыр талону сэргэ куурус кэмигэр уопсайга олорорго кыах бэриллибит. Бу оҕолор була билигин икки нэдиэлэлээх краткосрочный курстар, молодежный программа бар. Иккис нэдиэлэлэрин бу бүтэн эрэллэр. Кэлэр нэдиэлэҕэ бу нэдиэлэ бүтэһик экзаменын туттараллар, зачет. Уонна удостоверение иккис-үһүс разряды ылаллар. Урбаан уонна туризм министерствотын бизнес-оскуолата тэрийэр идэни үрдэтэр куурустар түөрт үөрэх кыһатыгар ыытыллаллар. Тутуу колледжыгар сварщиктары, сибээс уонна энергетика кыһатыгар компьютеры өрөмүөннүүргэ үөрэтэллэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэх-производство комбинатыгар иистэнньэҥнэр, столярдар уһуйуллаллар. Итиэннэ повардар, кондитердар, пекарьдар, парикмахердар, кассирдар, эт-балык технологтара эмиэ уон күннээх кууруһу, технология уонна сервис колледжыгар ааһаллар. Бу быйыл Министерство предпринимательства и туризма көҕүлээһининэн уонна биһиги Министерство профессионального образования и подготовки расстановки кадров поддержкатынан биһиги техникуммут базатыгар курс повышения квалификации ыыттыбыт 72 чаастаах электромонтажник по освещению осветительным сетям диэн профессия. Яхон курсы повышения квалификации программа элбэх. Ону барытын лицензия ыллыбыт. Холобура он основной программа, уонна он алта по повышению квалификации хите же профессиялар, уонна өссө итилне дьүөрэлии арый родственных оҕус профессияларга эмиэ биэрэбит. Эбии үөрэхтээһин государственнай көмөтүн быйыл 154 киһи туһаныа. Тэрийээччилэр этэллэринэн идэни урбаанньыттар бэйэлэрэ талаллар. Ханнык хайысхаҕа төһө элбэх сайаапка киирбитинэн көрөн, анал үөрэх кыһаларыгар эбии үөрэхтээһин ыытыллар. Онтон быйылгы бастакы идэ таһымын үрдэтэр куурус истээччилэрэ бу күннэргэ экзамен туттаран государственнай образецтаах удостоверениелары тутуохтара. Александра Хлопкова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Чурапчыга аһы-үөлү оҥорооччулар күһүҥҥү дьаарбаҥкаҕа ыытылынна. Онно биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская сырытта. Чурапчыга күһүҥҥү дьаарбаҥка хатан иҥиирдээх дьон түрбүөннээх түһүлгэлэнэн буолар. Тэллэгэр бэйэлээх хаппыысталар, моторуспут хортуоскалар, кэтэҕэркээн помидортан бииртэн биир тэлгэнэн тураллар. Былааһы ылар дьиҥнээх күһүҥҥү сарыссалар. Бу көстүүнү баһыйар мин барбын диэбиттии Чурапчы өн буоругар аан бастаан үүнэриллибит виноград өрө тэмтэйэ көрүстэ. Аан бастаан былана ылан үүннэриппэр биир эрэ лазаламмыта. Технологията диэн булана туох эбит. Хатан быһыаххын наада эбит. Бу туохтара бааллар дии лабаалара. Ол лабааларын быллана сөпкө быстаххына эйиэхэ маннык урожай биэрэр эбит. Тыа сирин дьоно аһы-үөлү астааһыны чахчы баһылаабыттар. Куруук көрөр аджикаларбытыттан, туустаммыт, тумаламмыт оҕурсубутуттан атыны, сонуну көрдүүр дьон бэрт элбэх эбиттэр. Быйыл хаамай салон аспыт острый соус и слив буолла. Уонна бу бүтэһик бааҥкабыт дьон бөҕө ылла. Уопсайа сүүсчэкэ бааҥка кэлэн атыыга барда. Бу наһаа перец, маны айахха уктахха тылгын сэтиэххин сөп. Бу ханнык перец этэй? Чили перец. Быйыл саҥа бу биһи оскуолабыт бу чили переспитин саҥа олордоммут сүрдээх элбэх өлгөм үүнээйини ыламмыт дьэ бу атыыга киирэммит сүрдээҕин барда. Сотору эт-ас олус күндү буолуоҕа. Сүөһүбүтүн иитиэхпит дэһэллэр дьон. Ону олус үөрэ иһиттибит. Сүөһү баарын тухары саха баар буоллаҕа. От бөҕөнү оттоотубут, сүөһү бөҕөнү быйыл кыһын иитэбит. Уонна быйыл хортуоска бөҕө үүннэ, онон хаһаас бөҕөнү хаһаанныбыт. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы Евгений Владимир Сенюшкин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэрим.